сыдьаайбыт Мария биһи Машабыт тылбааһыттан Матфей Евангелиетын бэһис түһүмэҕиттэн Таҥара алгыһын туһунан хайа өттүгэр үөрэтии Көй элбэх дьону көрөн Иисус тахсан хайа үрдүгэр олорбута. Үөрэнээччилэрэ тиийэн кэлбиттэригэр кини маннык саҕалаан үөрэтэн барбыта. Таҥара иннигэр дьадаҥыларын өйдөөччүлэр алгыстаахтар, кинилэр халлааннааҕы саарыстыбаҕа киириэхтэрэ. Кутурҕаҥҥа ылларан ытааччылар алгыстаахтар, кинилэр уоскуйуохтара. Өһүөнньүтэ суох көрсүө майгылаахтар алгыстаахтар, кинилэр сири бас билиэхтэрэ. Кырдьыкка утаппыттыы, аччыктаабыттыы баҕарааччылар алгыстаахтар, кинилэр долгуйуохтара. Амарах санаалаахтар алгыстаахтар, кинилэр амарах сыһыаны көрсүөхтэрэ. Ыраас сүрэхтээхтэр алгыстаахтар, кинилэр Таҥараны көрүөхтэрэ. Эйэни тэрийээччилэр алгыстаахтар, кинилэр Таҥара оҕолоро диэн ааттаныахтара. Кырдьык иһин күөмчүлэммиттэр алгыстаахтар, кинилэр халлааннааҕы саарыстыбаҕа киириэхтэрэ. Эһиги мин туспуттан үөҕүллэ, үүрүллэ, холуннарылла да сылдьаммыт алгыстааххыт. Үөрүҥ-көтүҥ, өрөгөйдөөҥ, халлааҥҥа эһигини улуу наҕараада күүтэр. Эһиги иннинээҕи барароттары эмиэ ити курдук сойуолаабыттара. Эһиги сир тууһунаҕыт. Туус күүһүн сүтэрдэҕинэ, амтанын хайдах төннөрүөмүй? Амтанын сүтэрбит туус туохха да туһата суох. Оннук тууһу таһырдьа дьон таҕын анныгар ыһан эрэ кэбиһэҕин. Эһиги аан дойду сырдыгынан, хайа үрдүгэр турар куорат дьон хараҕыттан саһар кыаҕа суох. Ыһыырынньыга эмиэ уматан баран, тугунан да саба уурбакка олоҕор туруораллар. Оччоҕо сырдыга дьиэ иһинээҕи дьоҥҥо барытыгар ыгар. Эһиги түөтэн дьайыыларгытын көрөн, халлааннааҕы аҕыҥыдаатын айхаллылларын туһугар, эһиги сырдыккыт эмиэ бар дьон иннигэр сыдьаайыахтын.